Ахсджиаг цауты хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Бӕлвырд ӕмгъуыдмӕ объекттӕ хъуамӕ уой цӕттӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта социалон объекттӕ. Ӕркаст сӕ арӕзтад куыд цӕуы, уымӕ. Цӕгат Ирыстоны районты цӕрджытӕн спортмӕ фӕндаг фенцондӕр. Нырӕй фӕстӕмӕ сын фадат уыдзӕн Дзӕуджыхъӕумӕ тренировкӕтӕм лӕвар цӕуын. Фӕззӕгмӕ ирон театры артисттӕ сӕ аивадуарзджытӕн зӕгъынц нӕ ног фембӕлдмӕ. Театралон сезон сӕхгӕдтой. Битарты Вячеслав ӕмӕ Азымты Иринӕ ӕрдзырдтой скъолаты математикон ахуырады рӕзты фарстатыл. Фембӕлды рӕстӕг министр бӕстон ӕрдзырдта проект нӕ республикӕйы математикон ахуырады рӕзт ӕххӕстгонд куыд цӕуы, ууыл. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй математикон кълӕстӕ хъуамӕ алцӕмӕй дӕр уой ифтонг ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕттой. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ математикон ахуырады рӕзт ахсджиаг у. Азымты Иринӕ куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕртыккӕгӕм ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзауты хсӕн бӕрӕг кӕнынц математикон зондахаст кӕмӕ ис ӕмӕ ацы предметмӕ курдиатджын чи у, уыдоны. 2010 азы фыццӕгӕм сентябрӕй ахуыр кӕндзысты ног математикон кълӕсты. Фембӕлды ма архайдтой республикон физикон-математикон лицей-интернаты директор Франкель Магомедов, йӕ хӕдивӕг Мӕргъиты Нелли ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хицаудзинады институты ректор Цопанаты Игорь. Ног сывӕллӕтты рӕвдауӕндон 280 бынатимӕ байгом кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы ацы аз. Куыд ӕй аразынц, уый абон федта Тускъаты Таймураз. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар радон хатт йӕ хъус ӕрдардта ахсджиаг социалон объекттӕ куыд аразынц, уымӕ. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй разыйӕ баззад. Цавӕр бӕстыхӕйттӕ ма аразынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дыууӕ мӕйы размӕ ма ацы бӕстыхайы хъуыд иу уӕладзыг самайын. Ныр арӕзтад фӕуынмӕ бирӕ нал баззад. Уыимӕ ма тарнизы ныхмӕ диспансеры иннӕ дӕсхайады дӕр. Кусджытӕ рахызтысты мидӕггаг къултӕ аив кӕнынмӕ. Цалцӕг кӕнынц бацӕуӕнтӕ дӕр. Арӕзтадӕн ӕхца ис, фӕлӕ зындзинӕдтӕ дӕр ӕндӕр хъуыддаг ӕййафынц. Электрон тых кӕуылты бауадзой, уый проектмӕ гӕсгӕ раст нысангонд не рцыд. Хъӕуы йӕ сифтонг кӕнын дыууӕ дӕлстанцӕйӕ. Уыцы кусӕнгӕрзтӕ ӕрбаласдзысты ӕрмӕстдӕр ӕртӕ мӕйы фӕстӕ. Афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ пъланмӕ гӕсгӕ афоныл нӕ фӕуыдзысты. Иннӕ лыггӕнинаг фарста – дзаумӕтты ӕхсӕн агъуыст. Проектмӕ гӕсгӕ уымӕ дӕр хъус не рдардтой. Тускъаты Таймураз бабар кодта хъуыддагмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕркӕсын. Соберемся в среду все вопросы и тогда нужны энергетики. Толдзгуны цӕры 500 адӕймаджы ӕмӕ се ппӕтыл ӕрмӕст иу дзӕбӕхгӕнӕндон не ххӕссы. Ацы аз хъӕуы фӕзындзӕн ног фельдшерон-акушерон пункт. Алагиры ӕмӕ Рахизфарсы районы рынчындӕтты ныридӕгӕн цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уӕрӕсейы президенты фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй сын радих кӕндзысты 60 милуан сомы. Вообще планировали к концу лета, но я думаю, с такими темпами мы гораздо раньше закончим. Алагиры ӕмӕ Беслӕны Тускъаты Таймураз федта рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Ног бӕстыхай фӕзындзӕн Советон поселочы. Ӕрӕфы районы иумӕйагӕй 500 бынатимӕ. Радих сын кодтой 115 милуан сомы. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц планмӕ гӕсгӕ. Здесь все будет заасфальтировано, там у них будет плац, или как он называется в школе, где линейки будут проходить и все остальное. Вот здесь будет специальная защита от железной дороги, звукоизоляция и так далее. Ам та аразынц ног скъола. Сентябры йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн 300 скъоладзауӕн. Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъола дӕр тагъд цалцӕггонд фӕуыдзысты. Ныртӕккӕ кусджытӕ архайынц мидӕггаг ӕмӕ ӕддаг къултӕ саив кӕныныл. Хуадоны фырты номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзар дӕр уӕдӕ йӕ цӕрджыты сагъӕс рагӕй ӕфтауы. Нӕ дзы хъармдӕттӕн хызӕг нӕй, нӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Вот у меня сейчас в подвале насос, который стоит, чтобы воду подать. Вот сейчас вода идет до третьего этажа своим ходом. А когда я уже включаю, они уже надо мной молятся. Когда нам ты включишь воду? Я говорю, я не обязана. Но мы вот с этих денег, которые мы собираем, оплачиваем. Вот у меня это общего пользования счетчик, который подключен и насос, и подъезд, и все у меня четко. Вот я им подаю 7 часов, 10 часов выключаю. Тускъаты Таймураз зӕрдӕ бавӕрдта фарста алыг кӕнынӕй. Хӕдзар хауы ӕнцонвадат цардархайды программӕмӕ. Ацы аз бӕстыхаймӕ базилдзысты. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар араст Майскийы хъӕумӕ. Уым аразынц ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар. Объекты строятся, строятся. по плану, но любая поездка – это поиск каких-то недоработок, поиск каких-то проблем, устранение которых позволит в более оптимальные сроки, более качественно построить все эти объекты. Абон Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта дыууын объекты. Иууылдӕр сӕ аразынц федералон программӕтӕм гӕсгӕ. Ӕмткӕй райсгӕ Тускъаты Таймураз куыстытӕй разыйӕ баззад. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ кусӕг балцы сты нӕ республикӕйы. Мӕскуыйаг делегацийы сты йӕ секретарь Валерий Фадеев, йӕ фыццаг хӕдивӕг Уӕрӕсейы хъӕбатыр Вячеслав Бочаров, палатӕйы къамисты сӕрдартӕ Альбина Дударева ӕмӕ Александр Ткаченко. Уазджытӕ бабӕрӕг кодтой бархионтӕн ӕххуысы центр ӕмӕ фембӕлдысты бархионты ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттимӕ. Ныхас кодтой нӕ республикӕйы бархионты змӕлды рӕзты фарстатыл, хӕрзаудӕн мадзӕлтты архайджыты фӕлтӕрддзинадыл. Валерий Фадеев фӕсидт фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй бархионты змӕлд куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис, уый тыххӕй Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕмӕ сӕ хъуыдытӕ ӕрбарвитой. Уазджытӕ ма бабӕрӕг кодтой мемориалон комплекс Барбашово поле ӕмӕ хъайтарты цыртдзӕвӕнтыл дидинджытӕ ӕрӕвӕрдтой. Дарддӕр та мӕскуыйаг минӕварадӕн экскурси сарӕзтой Дӕргъӕвсы некропольмӕ ӕмӕ Алайнаг моладзандонмӕ. Фӕсивӕдӕн фӕци хорз фадат хи хъустӕй исты цымыдисаг ӕмӕ вазыгджын информаци фехъусын, дарддӕр куыд кусын хъӕуы, цы аразын хъӕуы. Вазыгджын ма у, бархионты змӕлд рӕзгӕ куыд кӕна. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстон дӕр ӕдзухдӕр зӕрдӕхӕлардзинадӕй зындгонд уыдысты. Цӕгат Ирыстоны районты цӕрджытӕн спортмӕ фӕндаг фенцондӕр. Амӕй фӕстӕмӕ сын фадат уыдзӕн тренировкӕтӕм Дзӕуджыхъӕумӕ лӕвар цӕуын. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та сӕ ласдзысты. Парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй сын нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад радих кодта билеттӕ лӕвар цӕуынӕн. Бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Туаты Хъазыбег футболӕй фараст азы архайы, уыдонӕй фондз азы тренировкӕтӕм цӕуы Дигорайӕ. Дыууӕрдӕм цӕугӕйӕ фӕндаггаг схардз кӕны 200 сомы. Мӕймӕ йӕ хӕрдзтӕ цас рауайынц, уый зын банымайӕн нӕу. Фӕлӕ сӕ ныр ферох кӕндзӕн, районтӕй Дзӕуджыхъӕумӕ тренировкӕтӕм чи цӕуы, уыцы футболон скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕн радтой автобустыл цӕуынӕн лӕвар билеттӕ. Футболӕй гъазун уже фараст анзи, Дигорайӕй фӕццӕун. Ма еуеу хатти зин исхъӕртун горӕтмӕ. Ӕхцайӕй дӕр удта ӕной дӕр нӕ уайидӕ. Нур ба проездной фӕззиндтӕй ма кӕд фӕххуӕздӕр уидӕ гъуддаг. Ацы хабарыл ӕрмӕст Хъазыбег нӕ цин кӕны, фӕлӕ ма Дзӕуджыхъӕуы футболон скъолаты 45 хъомылгӕнинаджы. Нырма уал нын фадат ис ӕрмӕст ӕрыгон футболисттӕн баххуыс кӕнын, фӕлӕ фидӕны фӕнд кӕнӕм спорты иннӕ хуызтӕй чи архайы, уыцы сывӕллӕттӕм дӕр фӕкӕсын, зӕгъынц акци аразджытӕ, парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Партийы регионалон хайады секретарь Ортабайты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйрагдӕр у спортмӕ чи тырны, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын. Махмӕ гӕсгӕ адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕн, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕудзӕн, сӕ сывӕллӕттӕ спорты фӕндаг кӕй равзӕрстой, уый куы йӕ зона адӕймаг, хца йын фидын нӕ хъӕуы, ӕмӕ уыцы хца баззайдзӕн йӕ бинонтӕн, сӕ ӕндӕр истӕуыл схардз кӕндзӕн. Ӕхсӕнадон транспортыл лӕвар цӕуынӕн билеттӕ футболисттӕн радих кодта нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Цӕмӕй бӕлццӕттӕ ласӕн компаниты дӕр ма стыхсын кӕной, уый тыххӕй министрады ссардтой фӕрӕзтӕ. Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр архайдзысты спортсментӕн баххуыс кӕнынӕн ӕхца ссарыныл. Ацы мадзал у ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕныны мадзӕлттӕй иу. Мӕнмӕ гӕсгӕ наркоманийы ныхмӕ профилактикон куыстимӕ абаргӕйӕ ацы проекты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты. Сывӕллӕтты хъӕуы спортмӕ ӕмхиц кӕнын. Наркоманийӕ рынчынтӕн ӕхца агурыны бӕсты уадз ӕмӕ нӕ лыггӕнинаг фарста суа спортсментӕн лӕвар билеттӕ самал кӕныны фарста. Уый фӕдыл ай тынг ахсджиаг хъуыддаг у, мах ӕм кӕддӕриддӕр нӕ цӕст здахдзыстӕм. Ног хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты районты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Республикӕйы хъӕутӕй ӕмӕ горӕттӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуын ӕрмӕст хи транспортыл кӕмӕн ис, уыдонӕн та алы мӕй дӕр фӕндаггаджы ӕхцатӕ фӕстӕмӕ дӕтдзысты. Лӕвар билеттӕй та пайда кӕнӕн уыдзӕн нырма уал афӕдзы кӕронмӕ. Биджелты Берта, Ангелина Васильева, Суанты Алан, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ног технологитимӕ кусынӕн ӕрыгон уӕвын ӕнӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Компьютерон ерысты ӕвдӕм ӕппӕтуӕрӕсейон чемпионаты регионалон къӕпхӕны архайджытӕ уымӕн ӕвдисӕн. Тох бацайдагъ 60 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ 55 азӕй хистӕр сылгоймӕгты хсӕн. Ерысты рӕстӕг сӕ хъуыд цалдӕр хӕслӕвӕрды сӕххӕст кӕнын. Куыд сыл бакуыстой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Коцойты Эммӕ нырыккон технологитимӕ тынг лымӕн у. Уымӕ гӕсгӕ уарзы йӕ уӕгъд рӕстӕг компьютеры раз ӕрвитын. Уыцы архайд ын ӕнцойдзинад хӕссы. Цӕуы йыл 69 азы, фӕлӕ компьютеримӕ архайынмӕ фӕсивӕдӕй ӕвзӕрдӕр нӕ арӕхсы. Уӕдӕ йӕ хуымӕтӕг хиирхӕфсӕн фӕрӕзыл дӕр нӕ нымайы, йӕ рӕстӕг дӕр дзӕгъӕл нӕ хардз кӕны. Электрон лӕггӕдты ӕххуысӕй базоны фӕстаг хабӕртты, уӕдӕ дзы йӕ бон паддзахадон лӕггӕдтӕ бафидын дӕр вӕййы. Конкурсы тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы базыдта, уӕдӕ дзы бацархайа ӕви нӕ, ууыл дӕр бирӕ нӕ ахъуыды кодта. Ахӕм конкурсы фыццаг хатт архайы, йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс, йӕ компьютерон зонындзинӕдтӕ иттӕг хорз равдисын. Ацы хабар ӕз базыдтон мӕнӕ Министерство труда и социального развития сайты. Мӕ бацыдтӕн, мӕ бахаудтон еу сайтмӕ, мӕ федтон конкурс кӕнынц. Мӕз дӕр мӕхицӕн зӕгъын, ма кӕддӕр мын рауайид исты равдисон мӕхи, мӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр ӕй бамбарон, цы зонын мӕ цы нӕ зонын, уыдон. Мӕ фыццаг тур уыди презентаци, мӕ уый скодтон, ме сырвыстон сӕ сайтмӕ министерствойӕн. Уый фӕстӕ та мын абон ӕрбацыдтӕн иннӕ туртӕ, цӕмӕй йын йӕ хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕнон уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны ацы ӕппӕтуӕрӕсеон компьютерон ерыстӕ фыццаг хатт нӕ цӕуынц, систы традицион. Йӕ аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй конкурсы бацархайыны фӕнд кӕмӕ фӕзыны, уыдон азӕй-азмӕ фылдӕр кӕнынц. Баиу вӕййынц цалдӕр фӕлтӕры, уымӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕм ацы хъуыддаджы сӕхимӕ ӕрыгӕттӕй цауддӕр нӕ кӕсынц. Компьютерыл афтӕ сахуыр вӕййынц ӕмӕ ног технологитимӕ сдзурынц иу ӕвзагыл. Рацӕргӕ адӕм кӕй, уонӕн ачи бони медӕгӕ гъӕуама уже фулдӕр рӕстӕг харз кӕнонцӕ компьютерти туххӕй, уой туххӕн ӕма берӕ цидӕртӕ уомӕй уодзӕй ӕнцондӕр. Например, коммуналка бафедунмӕ нӕ адӕм беретӕ фӕццӕунцӕ, сӕ рӕстӕг фесафунцӕ, берӕ рӕстӕг фӕллӕуунцӕ уоми. Фал нур ачи конкурстӕ уой бӕрӕг кӕнунцӕ ма анзӕй-анзмӕ нӕ рацӕргӕ адӕм ка етӕ фулдӕр архайунцӕ компьютерти хӕццӕ, телефонти хӕццӕ. Уой туххӕн ӕма устур пайда син райдӕдтонцӕ хӕссун. Компьютерон ерысты уыдис цыппар хӕслӕвӕрды, сӕ иуӕй иннӕ зындӕр, агурӕн системӕтимӕ куыст, Word-ы рӕдыдтытӕ сраст кӕнын, раст сбӕлвырд кӕнын Дзӕуджыхъӕуӕй сыхаг горӕттӕм маршрут. Хӕслӕвӕрдтӕ сӕ фылдӕрӕн уыдысты тынг ӕнцон. Кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд та уыд электрон лӕггӕдты ӕххуысӕй паддзахадон лӕггӕдтӕн бафидын. Уый бирӕты бон бакӕнын нӕ бацис. Конкурсы раззагдӕрты хсӕн уыдис Анатолий Шаповалов дӕр. Компьютерыл бынтон хорз нӕ арӕхсы, фӕлӕ иу ран дӕр нӕ лӕууы. С заданием справился. Сложности были в работе с интернетом. Хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтон, къуылымпыдзинӕдтӕ мын дзы уыд интернетимӕ кусгӕйӕ. Яндексы нӕ ссарын хъуыд Цӕгат Кавказы зындгонд улӕфӕн бынат Пятигорскы официалон сайт. Уый фӕстӕ ацы горӕты тыххӕй ӕрмӕджытӕ хъуамӕ сӕрмагонд папкӕмӕ бахастаиккам. Ацы аз архайджытӕ уыдысты дӕс, уыдысты домӕнтӕ дӕр. Нӕлгоймӕгтӕ хъуамӕ уой 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сылгоймӕгтӕ та фӕндзай фондз азӕй хистӕр хъуамӕ уой. Алкӕмӕ дӕр сӕ хъуамӕ уа сӕйраг зонындзинӕдтӕ. Ерысты кӕронбӕттӕны хъуамӕ сбӕрӕг кӕной дыууӕ уӕлахиздзауы. Фӕндзӕм ӕмӕ ӕстӕм июны та сӕ ног фӕлварӕнтӕ сӕххӕст кӕнын. Ерыстӕ уыдзысты Пятигорскы. Архайдзысты дзы канд Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионты нӕ, фӕлӕ сыхаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Гиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты. Фӕткмӕ гӕсгӕ уалдзӕджы кӕрон ирон театры артисттӕ сӕ аивадуарзджытӕн зӕгъынц нӕ ног фембӕлдмӕ. Театрдзаутӕ ӕрынкъард вӕййынц, фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц фӕззӕгмӕ. Ног премьерӕтӕм ӕмӕ ног фембӕлдтытӕм, артистты ног сурӕттӕм. Ӕстай ӕртыккӕгӕм радон театралон сезон ӕхгӕд ӕрцыд. Йӕ сӕхгӕныны кадджын мадзалы уыд Пелиты Сабинӕ. Ирон театрыл ӕнувыд чи у ӕмӕ йӕ хӕдзар кӕмӕн сси, уыцы актертӕн уӕлдай ахсджиаг вӕййы театралон сезон сӕхгӕныны рӕстӕг. Сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинад куыд равдыстой, уый сбӕрӕг кӕнын адӕмы бӕрны вӕййы. Ам та иу хатдзӕг йеддӕмӕ скӕнын нӕй. Сезоны дӕргъы ирон театры спектакльтӕм бакӕсынмӕ адӕм ӕмгуыппӕй цыдысты, залы иу уӕгъд бынат нӕ уыд. Уыцы-иу спектакльмӕ бакӕсынмӕ адӕм цыдысты цалдӕр хатты. Арӕх-иу билеттӕ дӕр зынтӕй ссарын уыд. Уӕвгӕ, ацы сезоны ирон театры артисттӕ цӕмӕй раппӕлой, уый ис. Фыццаджыдӕр ног премьерӕтӕй. Ирон лӕджы кад, рӕстӕгмӕ ус, Алӕмӕты гӕды, ӕрдхорд ӕфсымӕртӕ ӕмӕ Зӕлийы чындзытӕ. Ирон театр кӕддӕриддӕр фидартӕгтӕй баст уыд йӕ адӕмы арф уидӕгтимӕ. Уымӕн ӕмӕ нӕ театр у нӕ адӕмы удварны куырдадз. Сезоны дӕргъы равдыстам фондз ног спектаклы алыхуызон жанрты. Уыимӕ нӕ чысыл сабитӕн дӕр ног спектакль. Адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕвдисӕн у, алы ног спектакль дӕр зал йӕ тӕккӕ дзаг кӕй вӕййы, уый. Уый та махӕн тынг ӕхсызгон у. Зӕлийы чындзытӕм театрдзаутӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ацы спектакль дыууын азӕй фылдӕр сценӕйы лӕвӕрд нӕ уыд. Ныр дзы ног цард бауагътой. Пьесӕ ныффыста адӕмӕн уарзон ӕмӕ зындгонд актер Саламты Къола. Спектакль схонӕн ис царды энциклопеди. Ирдӕй дзы ӕвдыст цӕуынц бинонты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, бинойнӕгты ӕнкъарӕнтӕ, ӕгъдӕуттӕ, цардыуаг, адӕмы миддуне. Ӕфсин Зӕли куыд зӕгъы, афтӕмӕй спектакль кӕддӕриддӕр актуалон у. Фӕсивӕды та йӕм ӕнӕмӕнг бакӕсын хъӕуы. Бирӕ зонд дзы рахӕсдзысты. Алы хъаугъа дӕр цӕуы ӕфсинты хсӕн, чындзыты хсӕн ӕмӕ ӕмбаргӕдзинад куыд уа се хсӕн, уой равдыстам. Афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй не гъдӕуттӕ нӕ ирон бинонты хсӕн куыд макуы рох кӕнӕм. Хъуамӕ чындз цӕра ӕфсинимӕ. Уымӕй хуыздӕр цы хӕдзары хистӕр нӕ уа, уыцы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы бинонтӕ бинонты хуызӕн дӕр нӕ вӕййынц. Нӕ ног театралон сезоны та мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй нӕм арӕхдӕр цӕуой. Ирон театрыл ӕнувыд чи у, цалынмӕ иу ахӕм адӕймаг уа, уӕдмӕ театр дӕр цӕрдзӕн. Ахӕм цард та никуы аскъуындзӕн. Уымӕн ӕвдисӕн сты театралон аивадмӕ адӕмы уарзондзинад. Цыфӕнды дуджы ӕмӕ зын рӕстӕг дӕр театрӕн рӕстӕг ссарынц. Фылдӕр куыд цӕуой, мӕн абон заледзӕг куыд у, афтӕ рӕсугъддӕрӕй куыд цӕуой, нӕ ирон театртӕм, нӕ ирон зарджытӕм куыд кусой ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕд уыдонӕй куыд хӕссой сӕ сомбоны цардӕй премьер. Стыр ӕхсызгон мын у, театрдзаутӕ театрмӕ кӕй цӕуын райдыдтой ӕмӕ зал йедзаг кӕй вӕййы, уӕлдай ӕхсызгон мын уый у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ ирон литературӕ хуыздӕр ӕнкъарынц адӕм ӕмӕ спектакльтӕм дӕр уымӕн цӕуынц. Театралон сезон сыхгӕныны кадджын мадзалы алкӕддӕр вӕййы, актертӕ кӕй нӕ фӕзонынц, ахӕм ӕхсызгон сусӕгдзинӕдтӕ. Ныр дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ театралон аивадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны схорзӕхджын кодтой алыхуызон хӕрзиуджытӕй. Рӕмонты Ритӕйӕн радтой Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисты ном. Тыбылты Анжеликӕ нырӕй фӕстӕмӕ хӕсдзӕн Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисты ном. Скъодтаты Иринӕйы та нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта кады грамотӕйӕ. Раппӕлинаг ма уый у, ӕмӕ ирон театры актертӕ гастрольтӕм арӕхдӕр цӕуын райдыдтой. Ныртӕккӕ труппӕ ис Бакуйы. Уым архайдзысты дунеон фестивалы ӕмӕ дзы хъахъхъӕндзысты Уӕрӕсейы ном. Театралон сезон ӕхгӕд ӕрцыд. Театрдзаутӕн ӕнцон нӕ уыдзӕн, фӕлӕ быхсын хъӕуы. Аивадуарзджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ирон театры артисттӕ райгонд куыннӕ сты. Сӕ фӕндтӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Дарддӕр дӕр архайдзысты адӕмӕн рухсдзинад хӕссыныл, ног ӕнкъарӕнтӕ сын уарыныл. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой акци «Туджы бӕрзонд ӕлхъывдадимӕ тохы ӕппӕтдунеон бонмӕ». Кинотеатр «Дружба»-йы фӕзы байгом кодтой мобилон медицинон хӕйттӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы бар уыди йӕ туджы ӕлхъывдад сбарын, глюкоза ӕмӕ холестерины бӕрзӕнд сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ байхъусын дохтыры амынддзинӕдтӕм. Ӕрбацӕуджытӕн радзырдтой, цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй инфаркт кӕнӕ инсультӕй адӕймагӕн тӕссаг ма уа, уый тыххӕй. Ахӕм акци сарӕзтой республикӕйы ӕнӕниздзинады центры уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци бархион дохтыртӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ туджы ӕлхъывдад бӕрзонд кӕй у, уый адӕймаг арӕх ӕмбаргӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Уый та расайы уӕззау низтӕм. Фӕлӕ низ рагацау бӕлвырдгонд куы рцӕуа, уӕд ын хос дӕр ссарӕн ис. Ӕмӕ нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн футболы тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуы «Спартак» йӕхи фӕзы фембӕлд футболон клуб «Кубань-2»-имӕ. Матч уыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Бӕстӕ цӕры футболӕй» фӕлгӕты. Ацы мадзал Уӕрӕсейы регионты футболы райрӕзтӕн ахсджиаг у. Фӕлӕ хъазтӕй футболуарзджытӕ разыйӕ нӕ баззадысты. Цымыдисаг нӕ рауад, командӕтӕ дӕр ӕмдых уыдысты. Пресс-конференцийы рӕстӕг «Спартачы» сӕйраг тренер Гӕззаты Юрий цӕмӕн афтӕ рауад, уый фӕбӕлвырд кодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, лӕмӕгъ хъазты аххосаг у, хуыздӕр футболисттӕ фӕзмӕ кӕй нӕ рацыдысты, уый. Чидӕр цӕф у, кӕмӕн та цасдӕр рӕстӕг фӕзмӕ рацӕуыны бар нӕй. Радон хъазт «Спартак» акӕндзӕн дыууын ӕвдӕм майы йӕхи фӕзыл. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм хуссайраг зонӕйы турнирон таблицӕйы нӕ командӕ ӕртындӕсӕм бынаты ис. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.